Kheh thupui ah sawmtunnak ah tel ti manin Khristian nun ah feh tu sing le tuzan ah he Khristian nun tinak he zei? Khristian nun tinak he kin lam tluan ah ke thawn in khual tlawng thawn, khual tlawng hliah tlawng thawn bang. Laimi te sing le ke thawn khual tlawng tu ling ngai maw? Laimi te tu khual Laitlang suk so ah, kai so ah, a zuk suk ah, cutin khual tlawng i sing le, vai hnih vai khat kin khual tlawng hmun ah he, hmun rawn, zawl lai hmun ah thleng. Vai hnih khat le khaw kai so kai kul caan um. Vai hnih khat le khaw hniah lam ah tolh deuh theuh deuh caan kul. Ca i le Pathian ei pehnak sangtute kin nunnak Khristian nun tinak he ke thawn khual tlawng thawn bang i. Cun zumtu tampui, sangtu tampui in zeitin ruat dei sing ti le piangthar hnu lam zeizongza tlawm siau tu ruat dei. Piangthar zo hang tun Pathian fa zo hang manin zeizongza i bawn hnak hmuah hlawhtling tu tiah vai tam ngai mi tampui in ruat dei si. I khalselei Pathian Khristian nun kin ti fangin, sangtute nun e kin sik fangin, a Bible sungah khai tu seh, Khristian tluan thu kin sik fang khai tu seh, bai ni in feh lo i ti he, ling tuk kin kul ngai i. Camanin, kai tu nunaunak co zo tete, zeimanin, heti bang harsatnak tawk, zeimanin ram thumnak feh nuamnak tete feh thil lo, ti bang a phunphun. Kin manuamnak he, kin a sik dan tin de. I a pui Pathian in kin ca zei bawn kin ki pawtsah no mi ti he ling thiam tu thupui ngai. Camanin, kin piangthar sawng pa ang hnak le thluasuah lek lek tim tu a ruat le kin bum a phat lo hnak le sung hnak te zeizongza te hlek bang kin rong ai le cuman Bawi Jesuh kin nei manin leivum ah ei suai pe thil lo hnak au ang hnak co maw? Zeiman ti fangin John sung a khai i pennak he ei suai khai sut thil lo hnak ang hnak i lungawi hnak i Jesuh ei pennak co ngah ngaingai te tu ang hnak co e. Harsa lak cingin khai papa bek thil pai bang. Cami Khristian nun. Paul te tang, Silas te tang, tirhthlah maw? Thlai ruk in sik fangin, thawng a to fangin, ai a kut le ke a thir thawn, hen tuar a cia. Ina pui le ang ngai, he kin tuar hna manin lungsia te lo lo le, Pathian thangphat fangin zei cang i, Sia Thawng Hlei kin pa, Sia Thawng Hlei tu zuai hi. Pathian he, Pathian tokham he, van he a tokham i le ke he lei dah hmun i ti man ca. Lei he a ke dah hmun i ti man ca. Pathian ang zei ca a ke he biting i ti la sa fang kin biting dah si maw? Biting le, Paul le Silas te i Pathian thangphat hna ang hna he. Pathian khai lungkhim le ca, biting bawn ca, lei thlir te ki te ca, a rek sen, a kut ke thir, hennak te khai hawk siau i, tiah, Sia Thawng Hlei tu ti, a Bible a tum sung lo maw, in na pui le, a rel lo na la ting sa nak maw, Pathian ei, caman kin harsa nak te nak he, ral a thuam in, nung lai lo i sing, he leivum ah nung lai sing te a ling kul. Piangthar sawng ah zongza vanmi bang um tu tu ngah lo. Maw, thianghlim nun a um tu sak te khai ngah lo. Zan khat ah kan rel zo bang pan, mi zan lam ah rel bang pan, mi hlun mi thar kin pui le, he lei tisa nung lai kin i manin, he te maw maw he, vei khat khai he, a vek sen a, a vanmi bang a, sual hnak nei lo, mawh hnak nei lo, mi rel sia khai um nawn lo tu ti khai cuang lo. I khalselei, kin rel tum hnak te khai kin sup sa cia, kin song a kin phuti cia manin, he pawl si fangin Khristian nun tlau, Nam tluan ah he puitling zian zo tu he thupui ngai. Voikhat pa in nau nu pum sung suak fangin, voikhat pa in nau suak piangthar ti maw, khatla piangthar nau suak ti salai. Voikhat pa puitling pa wa puitling hnak tu he cawm dun kul. Cawm pan kin nunnak Khristian nun khai piangthar sawng pa zongza khim tu liang ti thil lo mi man ca, kin ling kul ngai hna, voi tampui ah mi tampui in piangthar sawng man, kin piangthar lo ah zeiman Pathian in Keimah piangthar lo te rangah mi lian ngaingai um a cia, kin te tu harsa ngai ti minung tampui ruat te. Ina pui le, cemi he Pathian hmuivu tu, Pathian tu hmasa ber zan he rel a si. Pathian in minung te amah hmel bang bawn i manin, ani tu thleidannak nei lo. Kin Khristian te zong thleidan maw? Khristian, ni te Khristian lo man ti. Tapi Pathian hmai tu kin bang vek te ti kha mi zan lo kha rel a si. I manin sangtu te kin nunnak tu, kin thin a fangin kum kha nunnak vancung ram co tu ti ṭhiah i le, cu lo te tu, sang lo tu te tu, hell feh tu ti ṭhiah, kin dam dun i le, Pathian in tu, leivum ah kin um fang nang Khristian manin, nang mi piangthar ngai manin, tiah zongza kin pe tu ti hnak tu, um hang lo, um lo i Bible sung ah khai. Cei le, Kin nunnak hi si fangin Khristian nun lam tluan ah kin vaknak ah kin nun sawng hmuahhmuah Khristian nun a vak thiahthlo tu i sing le cemi a khang zin zo tu kin kul ngai i cemi kin khangso tu nak zei harsa tuarnak, harsa tuarnak tam ngai um tu. Khristian thuanthu kin sik fangin, kawhhran thuanthu, pawlpui thuanthu kin sik fangin harsanak thawn amah te taksa te khai meitai hnak tuar maw, khua mei, mei vang hnak tuar hmang, chimtik te rong ah dah maw, a phunphun ah Jesuh Khrih el tu le na ruat tu in el nuam lo. Zeiman ti fangin he kin conak Jesuh Khrih in he leivum kin taksa tuarnak ah kin lingsa man in van ah sui lukhuk lianpui kin pe tu ti. Stephen nunnak khai kin ling i sing maw? Lungto sem cingcing maw, i pa he te a sualnak bawnnak ling lo i ngaithiam tu. Cuman ca Khristian thuanthu kin sik fangin sangtu hmasa te kan harsanak, hremnak a phunphun tuar. Tun kin Laimi Khristian kin iman hmun tampi ah Kawlram ah hremnak tuar. Tu khai, tunia Facebook pakhat ve kha share le i rual, kin rual pakhat ei ka rin suahnak ah khua pakhat ah Christmas bawn siang lo. A ceti bang a thu khamnak o chu i hmu ten kham a phunphun maw, cuman hremnak phunphun um. Kin Bawipa Jesuh Khrih amah rori khai leivum um lai fangin Bawipa leivum autu pa rori tete. Mi hmuahhmuah sawi, mi hmuahhmuah relsia, thangsia, a phunphun ah maw, thil pha bawn na pui, mipui, minung te autu tu kawi na pui le harsanak tam ngai tuar. Jesuh Khrih nunnak. Cumanin kin he Jesuh Khrih ei tlannak mi fate kin manin Paul in zei ti, Jesuh Khrih bangin nung kin kul i, cuman Jesuh Khrih he kin tuarnak si fang Peter kuat khatnak sawnglam kin si fang khai zei pui si. He harsanak ning tuarnak he sangtu ning iman tuar le si ang tu i Jesuh Khrih sualnak nei lo ringa tuar i, ning tu ning sualnak man tuar i si. Cuman tun hian tun caan ah Khristian kin nunnak a thuanthu ha kin sik fangin tuarnak nun i ti he el thil lo ding i si. Khristian nun tinak he tuarnak nun. Min khai kin relsia ai, kin piangthar ngai fa, la, la, kin um dah lo, um awng lo hnak te um fangin, ai, he pa tu, kon ti, he ti bang cang, he nu kon ti cang i he awng tete, ti. Voi khat ah kin pawlpi sungah, kin upa pa pakhat solo sadek le, amah, deacon upa pa, amah tu tar upa, kum 60 le kum 3 nu hang ca, solo vei hnih, tun zarh ang sa, hmai zarh khang sa le, thio le, kin upa pa pakhat in, ai, he mawngtan pa ding le, he mawngtan pa tu zei cang lio i, a am lio in ti. Maw? Amah tu Pathian thu tho, tha tho ze mana tha Pathian thangphatnak sa. Na pui le, rek khat in cutin bu thil maw? Ki rel lo nak tu, kin piangthar manin, kin sawi sawinak ti tu luat cuang lo. Min zoh sawmnak tu luat cuang lo. Pathian fa kin i manin tuar tuk ti he, kin nunnak a ling ko. Cuman harsa tuarnak, Jesuh Khrih in a hmuhnak lampui tu zei, harsa tuarnak lampui, tuarnak lampui, cumanin Khristian veksen in tuarnak thawn in ai su khai luat lo si. Khristian cang hmuahhmuah tu, veikhat veihnih ah operation man ning lau ngai le a phunphun maw? A pui le a hrekkhat tu pom khai um, ca khai tu Pathian remruat zei maw ling lo maw? Kin luat khai Pathian remruat, luat lo khai Pathian remruat tampui pa. In a pui le ca he, kin in Bawipa nangmah remruat ti tin vuan khan thiam tu thupui ngai, khan yu thiam tu thupui ngai. Pathian remruat ti tin lang thiam le sing kho. Pathian in kin ca, kin hai tu lo ti he ringkul ngai. Cumanin Jem lai kuat song sik fangin Jem 1:12 kin sik fang. A pha le a famkim te hmuahhmuah he Pathian hnen in kawi i, cuman harsa tuarnak te tuar tu i si ti te, 12 in 17 lam te kin siar se bang mui sing le, kin nunnak he, hliwa siava, hlituk ngai, sungah khualtlawng bang i sing, cuman Jesuh ai zum, Jesuh sang kho ngai fe le sing kho, tuar kul tengteng i sing, Jesuh ai nun neitu te hmuahhmuah, tuar kul i sing. He he, kin cuk dun. Cuma he mi tuar duhnak cuk dun man Marxism te pawl in, communism te in he he, war ah hmai ṭaihnak i maw. Cuma he Pathian thu ti hnak te thu don lo le, ani te, khia mi, Khristian tun tin chet sura, maw, lugu, hmai ṭaih ni ra, maw, hmai ṭaih ni ra tu zei ti bang, khia, si tama te pawl si ciau, si ciau, ama te khia, i rualpa pakhat si chau chau ong le. Ama si chau khang le, si chau te chau dan he phun dang ngai bang i cha. I rual kon ti zei da chang i ti cha, a phun phun dang le. Min rel awk hnak za le. Cun na vak dan tu kai sau kai te to na vak om ti cha ia kai tiang maw. Si chau te he ti si ku yin thei pawl ding. Cha man cha Christian te he si ku yin men mai ya wara man te i tin communist te dei lo cha man cha. Sang zan khat ah hmasa ber zan rel sin Pathian um lo te pawl maw. Cha te pawl in cha ti ang a fe i. Cha man in Prophet Jeremiah khai a nun kin sik fangin dei din mui sin. Pathian in ko hnak rori maw. Prophet Jeremiah Pathian in na per tun ko hnak rori na pui le. Zei cang i ti fangin a miphun te lala in amah he phunphun a mawhthluknak nei, a phunphun a harsanak tawk fangin Jeremiah kha minung, prophet na pui minung ve maw? Tuar lo hang cu man zei ti, zeimah he tluk tuar hnak, i tuar hnak bo thil lo i, in Pathian zawt ve maw? Zeimah he tluk lo maw tuar hnak bo thil lo i. Job nunnak kha kin sik fangin, Job kin sik fangin zei mui sin pakhatnak ah, Job a lian pakhatnak kin sik fangin Pathian in he Job hnak in leivum mi pha um lo i ti hnak. Pathian rori ah Job he mi pha ti hnak. Cefangin mana in zei ti, Satan in zei ti, nei le sia le phunphun pe he sin, cete hmuahhmuah um lo si lai tu, tuar, na phatsan tu maw ni bang te. In a pui le, ling, kin ling hnak bang pa zei ti. Harnak pakhat pakhat tawk amang fangin a nu in tiang khia Job 2:9 kin sik fangin. A hla nang thotho in Pathian sang tu lai sim. Zeiman zo, zeiman Pathian tu camsia lo si. Maw Pathian he phatsan tu lio lai. Ti tia la ti cefangin Job in zei ti. Nupang bong voi bang in pong tam zeimah. Tia. A Pathian a in thil phai pe fangin kin ang ngai cefang harnak thleng fang khai. Zei phunzai tu hna um lo i tin. Job 2:10. Job in a nu khai, a nupui khai ti. Cemanin, vai tampui ah kin harsanak kin tawk fangin, kin hiang ni wai kin nu maw, kin fate maw, he Pathian sang nak in awl lio sing lai tin khai a phunphun ti sin. He Job thu lak in si a tuar hnak. Rauh ngai a tuar na pui Elihu te pawl minung pathum kawi cia, amah hnemtu bang kawi cia, nota bera, amah he mawhthluk a cia, amah te mawhthluk nak in nota ber in Job khai he a sang hnak vai vuan tu mi ti mui sin in a pui le, 42 lam ki sik le fangin, a hlan ah tu pa Pathian i bil lek in na zai, tun tu i mit ro in na hmu ing ti thil le. Cemain harnak tampui tampui Pathian a train hnu fangah, he mi he harsatnak tuarnak he Pathian man i ti ding. Cemain Hebru song khai zei ti sui ti hnak he. Sui pha in neih le khaw, mei thawn tampui er kul in maw. Sui pha suak le mei tam ngai thawn er kul cefangin a pha lo te, sui sit lo te maw, maw suak sio le mei tam ngai er le khaw, sui a sit suak thil i ti. Calo le khaw te cini thawn, a dang dang thawn rawi bial le maw, ciang te he, sui pha suak tu hnak tu er tam ngai kul bang pa kin nunnak hai sangtu pha Christian pha kin sangtu hnak he er nak tampui tawk kul i sing ti he ling thil sin. Cemanin sangtu kin nunnak ah a thleng thil nak harsa te nak tu zei te i ti fangin sum le saw lam harsatnak te, cak lo nak te maw, sum saw harsatnak a tum tum tu he a hlu pe in om na pui paisa nei lo man tin ciang in kin sum saw nei lo nak in khai harsatnak he kin Pathian hmang pe tu tian maksak thei. Cen cak lo nak man ai tum tu i cak lo man poi lo, i khom nan khai poi lo, Pathian thangphat lo khai poi lo ti. Cen na per nak rem sa lo tiang te. Cen kin tum ta bangin tum tum nak bangin kin thil lo tiang te. Lo le kin mi tuar rem bangin nu le pa hnen in maw, suahpui unau hnen in maw, nupui hnen in pasal hnen in maw, sawngkhat hnen in maw, kin thihsan hnak te, carel siatnak tuarnak a phunphun, cati bangin he, harsatnak te he kin lakah tel si, thleng thilnak te. Maw he te tu, tlawmnu le kin lim thilnak tuar rel hnak sing le, harsatnak te a phunphun, he mi sungah kin tel ban lo hnak, ningma pumpak tel in harsa tawk hnak tam ngai um tu i ti khai he ling thil i sin. Ca harsatnak kin nei hnak te hmuah he, a rang thei ber Pathian hnenah rel tu. Kin nei harsatnak tawk fangin, tu pakhat cang le crisis facing. Tu pakhat dah, he tengah, Malaysia, pom tuar hnak, zei tuar hnak te um fang ai su hnen the sa ber pa si. Ai su hnen a fe i si. Ai su hnen rel bai si. Coordinator te, zei te lo im. Pathian hnen fe tu ai sum pai si. Um lo. Sawng en, ce sawng en fe peuh peuh maw? A ngai ngai maw? Ce fang tu. Mi hrekkhat tu maw, saw khai ngen hal lo. Kin harsa fangin, he teng tu ling lo. Kawlram lam ah, pakhat khat pet ram le te ya tu GAC bawm thil lai. Motor accident, ai su yang cik ki bawm thil bai. Masa ber rel si. A ngai ngai tu Pathian hnen a rel tu hna. Pathian hnen a reltu le Pathian in a remcang hmui pakhat khat in kan sang. Cumi tu sangtu te kin nunnak, Christian nunnak he mi he thupi ngai maw? Kin harsa le kho, kin tu ai si bawm thilai. Mui ci piat na nei le sing kho, i he unau song kho ani te te paisa nei, amah te i put thim tu. Kin ngen peu peu fang kin siang le lo fang kin thim hom ngai. Maw, cia um thei. Na pui le Pathian hnen feh le si kho, Pathian kin ling lo tu hnen hmangin kin pe thil. Linghnak te hnen in leng le ke lo. Ka tengah sermon lo ka tel le tu na pui kin sar pakhat neu rel cia in um na. Philippines ah tlawng kai fangin nufa kai keng. Tu paisa sponsor le nei lo. Voikhat tu i tlawng kai nak tu second semester lut tu hnak in install hnak tu paisa nei lo. Endowment pakhat khai nei lo. Kin nufa sawng in, sawng in, Pathian, he, nangmah in rem ti le si, ngah tu i, rem ti lo le ka tu, tlawngkai thil tu lo, ka ti ti tu ti. Sawng in, sawng in le, zing khat tu computer hmai a to fangin, Singapore ai um tu nu pakhat in, siapa, na pon thil awk i ti, chatting i pon. A pon dun thil le pon thil le zei po, Pathian thu i zawt tu tam ngai le man, Pathian thu zawt tu a. I lo i, tun tlawngkai i sin, i kai. Cule kho, bawmtu nei a si. Pathian i bawm i kai ti men lo. Cema, ceven fanga, sun fang i chatting le theu, i chat le theu, sepa, kai tun man le ma, mi tu lo tun man le lo ma, i man tenga. Na lei sai kuat tu paisa na pe, na paisa na hlui nuam i. I ling i sim tu, na ling long i ti. Kon ti cule kho i ling i si ti, na lai ngan hnak siar deng. Cule kho ko nau i si ti le, Falam peng khuaniu pakhat ai um ing ti. Unau neu sim ti, unau nga nei um ing ca, ka he upa ber ing ti, nau te nau pang i niu lai ti. Ca fang tu zei kai hnen kuat ma na nu nau te paisa kuat tu cang tu ti. Ca i lo i siapa, zei te i khai. I la khat la kha he, Pathian na per hnak tu kuat tu ti lai tlang lam kuat tu i tum hnak he. I song en cang sia hrang hmang hen kuat tu ti lo le i thinlung um i. Ca man in nangmah na set tu ing ti. I lo i hiang tu na nu te pa, na nu te khai zawt pi tu lai. Ti. I lo i siapa te te khai. I rel tu ding yo le a thang a pang ca, tu zan rot tu a thang a pang zing khong a thau pang a i zawt la la. Siapa na lei sai kuat thom. I bang hang tu le ka khai a he tu Pathian ram rot te lei sa kuat. Cumi paisa i Western Union in paisa he na kuat ding. Singapore dollar 500 na kuat ding. Ca hmang ca Singapore dollar 500 tu kai i tlawngkai hnak tu dah tham deuh lo maw. Na pui le a tampi tu rem cang tu ruat. I le ca hmang cami suah tu in paisa suah thil hang ti i kuat ṭhiah hmang. Australian pakhat in phone i set. Konan ai sui si te, cami te, i ling aw sim ti ling hna. I phone number konan i hmu ti na website in hmu ing. Ca, siapa te kha ning hiau ne tun lo ri na khemi ah. Na computer, khemi Facebook in na lei sai kuat tu lai. Paisa kuat in nuam. Ca Australia dollar 200. I rel lo nak tu Pathian hnen a kin thinlung ngai ngai kin ti fang. Kin harsa nak he Pathian hnen kin masa. Pathian hnen fang i ling nak lo rori tun khai muang fang te khai. Kon leng khai, ca no khai i set tuai cung kha. Ama te set tuai le tun khai. A Facebook te khai thleng siam aw zai ling cung lo hang in. I le i thinlung nak Pathian in a pe lo fang ci ti ang a. Maw kin he ma na i rel lo nak tu. Harsa kin tawk fang in. A rang thei ber Pathian hnen feh tu ta. U le nau hnen feh lai i nau te America um biak. I nau te bawm roi ngen lai. Ai, cati, cati kin sin pi lo i ti thei lai maw. I na pui le Pathian hnen feh lio le Pathian in a sin pi tu te, i ling lo tu te hmang a. Pathian i pe. Cati a ruat fangin i PhD kai hnak ah i tlawngkai hnak kum 2 le hrek sung ah i unau te i kuat hnak tu tlawm lio. Ca lo te hmuahhmuah tu. Mi hmuahhmuah i ling tu khai um, ling lo tu khai um. Cami te bawm hnak in dollar 33,000 hnak. I le cami tu Kawlram le kona khai ngah tu le tu khai dollar 33,000 ngah tu hnak tu lampui nei hnak. I le cami lai fang tu mei khat pa a tom tu hleng lo, 100 maw, 500 maw, 50 maw, tiang tu hleng ne maw. I le mi tampui hmang a Pathian in amah hnenah rinsan kin khuk hmang tho hmang. Pathian hnenah ngen, Pathian hnenah rel, Pathian in a caan khim le khawm. Maw, amah lawngte tun rori ngah lo ti um thei na pui le Pathian a caan khim, Pathian amah timing nei. Pathian kin ma daih dah tu Pathian kin pe tu lo. Amah Pathian remcang te hong le khawm. Pathian ki pe. Cuvan kin harsatnak hmasa ber ah Pathian hnen rel tu, a rang ber rel le sing kho. Zeizongza he Pathian in kin pe thil i ti he ding ṭiang a sing Pathian min thangṭhat siseh. Amen. Cuman in tuni a caan ah kin harsatnak, ai su khai Christian nun ah harsatnak tawk tu, na pui le Pathian rinsan tu, tu pui ber. Pahnihnak le, tu dei sual forhnak i lo le kho, zawlnak ti a sing maw? Tui sawng chin. Sungsan no si chin tu maw? Tui sawng chin. Sangtu ni siar kin nunnak kin tawk cio nak tu, sungsan no si chin. I lo le kho tui sawng chin. Maw, tui sawng chin ni kha zei thawn bang i ti bang i kha. Joseph khai kha Potiphar pui ai, i puitu, i puitu ti tui sawng nak maw? Cem bang a kha tisa le hinak lo phun pun a kha. Cem i kin sik bang in zei i zawlnak pakhat maw? Mi Pathian he mi kin tisa le hinak mang i Satan in, he Pathian fate zawltu te phunphun kin ti te. Cem i he kin in, kin tei lo nak i tei tu ro in kin bawl. Kin zawl tei lo. Maw cemi he, amah cemi he feh le sing kho to te bera zei cang i minung dan ah thusia, hlasia suak maw? Harsatnak phunphun kan thil. Cemanin sualforhnak he Satan hnen in khawi i ti he, ling a sing kho. Bawi Jesuh he ti himnak ah a lak ben fang khai kin si fangin ni 40 sawng rong ai lo fangin Jesuh hnenah he lungto he sangcang rawi tu lei tiang te. Biakinn vum thiau tu lei na vancung mi te na kil khawl tu tiang te a phunphun in maw? Sualforhnak bawnnak he mawi sin he Pathian minung nang le kai tu rel mah. Amah Pathian rori Jesuh rori ring he sualforhnak tawk i ti he mawi sin. Cun hemi thlemnak sawk in hleng hmangin zei sumpai, sum le pai le leilung vum thil daihnak te pawl maw? Tisa nuamnak te pawl, hngalnak le puarthaunak, ai su khai bang lo i tiang in hngal maw? I mawi dan he, a phunphun tiang maw? Pathian thawn caan hmang thil lo, Bible siar thil lo, songen thil lo, khawm thil lo, phunphun tiang te pawl. Khawm tun mai khan na khawm lo poi pa maw? He Bible siar lo zei poi pa maw? Saw dang in le kha zei khai poi pa maw? Ti bangin, kin thinlung ah he kin zawl le maw? Cun sawma pakhat pe nuam lo tiang te maw? A he tu kin mai ki per nak i bang Pathian thawn san ba maw? Sawma pakhat tu Pathian ei rori tete maw? Sawma pakhat tu Pathian ei, Pathian in keimah ai ti cuman sawma pakhat na pe nak he nangmah pe lai lo. Pathian amah ai, amah hnen na dah nak. Sawma pahnih nak na pe fangin nangmah Pathian pe lai. Cun mi khai he kin ling kul maw? Cun minung daih dan a nung tu. Cun zuk le hmawm ti cak ya khaini te, khunya te, kung to ciang te pawl a he nung nung um. He tu zei khai in i aunak, i nunnak, i taksa, he tu lei taksa thil i bang minung in i rau he nunnak thi khai lo i tin mi thong pui ti te si. Na pui le thi khai lo na pui le, minam thi khai lo, kin taksa thi khai, kin taksa thi khai lo tu, kin nung tu za, kin nung ben tu lo, ciang te khai ra rin ko cun, thazawng hnak tiang te maw, thazawng hnak tiang te maw khai, kemi ai, thlemnak song ai, tam ngai thlemnak. Cumanin, thlemnak te nak, mizawlnak te nak he, ai su khai tong, tawk tu lo tin thil lo. Tunia tawk le khai thang ha khai tawk thei pang. Maw, a caan khat khat ah tawk thei pang. Kin nun song ah hemi zawlnak thawngin a cati poi pa maw kon ni tin, he vai khat tu poi pa maw. Maw a phunphun a cati a zawlnak tawk manin cami song ah tlapang le sin kho. Satan in kin ua nei tu ca. Jesuh Khrih ne song en hnak thawn kin a, kin a nei thil tu ca manin Satan he Khrih in neh sai ti he ling a si maw. Satan he Jesuh Khrih neh sai manin kin Jesuh Khrih fa in, he Jesuh Khrih hming in a neh in tiah, nehnak hi thawng kul ṭiau. Cuman thar thawh ṭiau kul maw? Piangthar zo in ti men ma, umtu men ma hna ke lo. Daithlang thil lo. Mi piangthar fa he ni siar in thar thawh a cia. Aw, Pathian fa in ti he ni siar in kin kai khai phawng tu. Kin nun dan khai lang, lar roi tu ciang te he, kul ngai hna ke ti he ling thil i sing. Cumanin, mi tuah tiang pa Joseph te khai, kemi zawlnak tuar ne maw? Harsatnak tawk cemi zawlnak hlun tuah sa lei, amah hrang tu hiamnak tu maw maw? Hi na pui le Pathian kiza i ti Bible lai cang kan song um. Cun Pathian kiza manin el suak a cia, nuta berah Egypt ram ai sangtu a sang berah hleng i ti a ling sing. Cun dodunnak leivum ah Jesuh bang khai tu seh, thil pha kin mawl khai do tu tu tawk thei ṭiau. Kin CZRO in maw, ZCF in maw, thil pha bawn. Ai, cate, cati, cati, cati. Maw, tawk dun tu ṭiau tho bang. Zeiman ti bang, nang na daih dan le kei daih dan bang dun lo. Nang hmu dan le kei hmu dan bang dun lo. Ina pui le, Sangtute cu cumi he do tak, do tu tawk fangin kin hrangah sunghnak i lo, caknak a lang tu. Aw, himi do he, keimah he te ei sam i lo, ti ka mun, ki ma ve zir tu. Nang zei ce si, nang mang a ti mi ti. Ti le si ko tu, zan khat rel zo maw? A khauh le a khauh, amah le amah tawng dun fang tu, ki tu men ma. Na pui le, lungto in, vo pe deng fang tu, zei ti khai, ai zei khai hnawm lo, lungto khai hnawm hlah, vo pe khai hnawm hlah. Cuman ca, kin in, hemi he, do tu kin tawk i khai, neh kul cuman do hnak, do hnak lampui hung thil hnak te tu zei, kin sa ai, kin nupui te, kin pasal te, sawngkhat unau te hmangin mi tuah, Job maw, a nu hmangin. Pathian kiang tu maw hnang lai bang tete, Pathian hmuifun a pe bang, amah phatsan tu dia hmang te, ciang te maw, rualpui pha ber. Julius Caesar he rualpui pha ber in Brutus in zei cang i, amah a sam ber hnak Julius Caesar siangpahrang, Rom siangpahrang khua he Brutus ti hnak pa in a hiang ni a rualpui pha ber in a rek tu i maw. Amah nan lut nuam man a cati a rek te maw, rualpui pha ber hmang in khai tu seh. Kin na pui, kin na per pui hmang in khai tu seh. Kin in din hnen te le kin hiang cing ki mai te. Te kin i sik tu te hmang in, kin hua tu te, kin ral tu te hmang in a phun phun ah kin buma do hnak thleng thil. Cumi tu do hnak thleng dan. Cumi Pathian kin in ning man in do hnak tawk le sing kho kin in Pathian thu ah thazaang lang a mang tu hnak. Cuman in do hnak he kin nun ah cak ruaitu, kin tattu, kin puitling ruaitu, hmailam ah ke kartu hnak ah tha petu i tin lang thiam le sing kho tu kin ca pang ai. Maw, kin ca kin dotu tampi um he, vai tampi thil pha tam ngai bawn. Kin thin rong ngai de, in a pui le, aw, hemi te bawn he, kin cak ruaitu i tin lang thiam sawn le sing kho, kin va ca pha. Cuman dotu le huatu te bawn he, hua le do ve te si kho tu. Kin hua dun hnak tawp niam tu lo hang. Ngaithiam lio tu. Cuman in Jesuh hnenah sawng ngen in, ngaithiam hnak ngen tu. Cuman a huba kin lang tu hnak he, kin ma leiba lang sa nei do tu lo. Pathian sawn in re, lehrul le tu i din Rom 12, 19 kai Paul in ti. Kin ma in lehrul kul lo. Pathian in amah in lehrul sa tu siam. Cumi he, ling thiam le sing kho, Christian nun ah, do hnak te tawk khai, Pathian hming in ne thil hnak lampui tampui ti. Cuman in ni siar kin hnak he, kin tawk cio hnak harsatnak te, thlemnak te pawl, cun dodalnak te pawl he kin nun ah siatsuahtu i lo ai, kin nun cak ruaitu i, kho ruaitu i, Pathian thawn in pehzomnak kho ruaitu le hmailam ah cak sinsin ah kin nawh thil hnak tu in thazaang petu te i tin bang thiam le sing kho, kin Christian nun he kin puitling zian zat tu, kin puitling zian zat tu, cumi he thupui ngai i. Cun Pathian daih bang nung tu. Pathian daihnak te hnak tu ka lau mi. Lai Thianghlim sung a um. Pathian a daihnak hmuahhmuah tengah Lai Thianghlim sung khum siau. Pathian daihnak ni siar kin nunnak zei kin zirh nuam i, cuk nuam i ti ling le sing kho, ling nuam le sing kho, ni siar Bible siar tu. Bible kin siar fangin na siar hnak i siar men ma tu lo Pathian in zei i cuk nuam pa. Maw? Bible siar men ma he ni amah lo yu lo sin siar men ma tu zei khai kin cuk tu lo. Na pui Pathian tu nia kei ca zei i cuk nuam pa si. He lai i siarnak in lang le sing kho kin nun ah phatnemnak khat. Cuman in hemi he kin cok kin kheng hmangin Pathian daihnak feh hmangin, Lai Thianghlim he ham pan tu. Cuman hmangin hemi tu sawng kin heng cik ki ma cik hmangin zei ti hmang kai thuai dunnak maw, kong hoi dunnak tiang te, lam hoi dunnak tiang, bylaw te, zei tiang te pawl tam ngai um cun politics lam te, cun economics sipuai lam te, maw, pingyai lam te, cun mai tiang te pawl he, tam ngai zai sing. Cami tunia song ah, hemi song ah he thupui ngai nak tu, kong hoi dunnak he, a phuaisi pakhat um le sing kho, simin sika ti hnak nei tu. A phuaisi pakhat ding cu kha, zei khai um lo, nom le kho si, meeting hmang kai nom nom pung liang lo men ma tiang he dan lo. Minung kin i fang tu sikan nei. Sikan nei lo le sing ramsa bang. Cuman heng te khai kul ngai na pui le, cubang nei lo um le sing kho tu kin vai buan ruai tu ca, zei zong za kin suat suat. Cuman in kin kong hoi tu ah kin te tu, ciang te kong hoi dan te, bylaw te, zei te kin buan hmang khai, Bible sik tu cio. Bible ah ta kon tiang pa. Minung dai do tisa do lo le ka kham tu ni sing maw? Maw, bylaw te kin bawnnak kin malala awk tu tu khai bawn tu lo. Vei tampi kin bylaw bawnnak lala kin malala kin awk cia. Zei khai cang thei lo, cati tian tu bawl tu lo, lo pui le kin rek sen thawn Pathian daihnak zei te Jesuh Khrih he kin kong hoi tu pera dak ṭio le sing kho, remcang tu. Cumanin Jesuh kong hoinak bangin nung cio tu he kin thupui ngai. Cumanin nisiar kin nunnak ah kulnak zei nong tu, Pathian nong tu. Masara Pathian hnenah nong kin kulnak Bible sungah tampi kin rel. Nong ti fangin Pathian hnenah kin nunnak hi ap dul tuk maw? Hebru 11 sung zei ti, zumnak lo cun zohman in Pathian lungawiter thei lo. Sangnak lo in Pathian ang roi thei lo. Ziangahtile Pathian a pantu cu Pathian a um ti le amah a hawltu hnenah hawlman laksawng a pe ti a zum a ṭul. Pathian pantu te maw, Pathian hnen lo khehtu te in Pathian um i ti he sang kul i ti cuman amah he sangtunak tu amah nong kul. Cuman kin nun sungah kin daihnak le kin ruahsannak pawl le Pathian hnenah pumhlum in a kul. Pathian na, na per tu kin ko. Kin in a man lai lo in a cemi bawn tu lai ti. Jesuh zei ti, kei i pa, i pa phum riang mi, mithi tu mithi phum tu seh maw? Na pui ei ti nawn Pathian amah ko le kho, a ko hnak hnuah nu le pa u le nau sawngkhat hlum a hlun tu che he thaizan lamah, na hlun tu, tum hlun tu sinak discipleship lamah feh tu si lo. I le, kin rel lawmnak tu zei ti fang, kin nunnak, kin ma daihnak bangin nung lo tu he Pathian daihnak sawn ah thu pe tu ṭeu he thupui. He Tirhthlah 9:6 sawng kin sik fangin Paul in a nunnak ah Pathian in zei bawn ruai i nuam i ti he Pathian nong in ap ṭio in ti maw? Pathian in zei bawn ruai i daih pa? Tunia zei bawn ruai i daih pa? He thu ah sawn tin i bawn ruai lawm pa ti he ap ṭio in ti. Isaiah khai zei ti? Bawipa ka he teng um i hlat tu. Kinmah veve Pathian he pan pe kul. Cavangin catin ti fang Pathian hmang. Maw tunia mi piangthar te, kin nunnak Pathian ke ham ah Pathian na deih bangin um tu in tin nong ah ap ṭio tu he a thupui ngainak pakhatnak i pahnihnak cu ṭhum tu. Sangtu mi piangthar pakhat in Pathian lam kong hoinak le deih bangin nung thilhnak tu ah he kin sualnak le kin thilrit hmuahhmuah ṭhum tu. Matthai 11 sawng he ning thilrit le zonzai tuarte kin hnenah kawi tu lei zaangnak in petu in kin ti maw? Pathian he ṭhum tu. Cun Johan 1:9 sungah Pathian hnenah kan sualnak kan phuan ahcun zumtlak le a dingmi a si ruangah kan sualnak in ngaithiam ding i kan mawhnak hmuahhmuah a thiangfaiter ding ti kan hmu thei ti. Cumanin kin sualnak hmuahhmuah he amah hnen ṭhum ta kul. Sualnak nei lo in tin um hlen le sing khawh ngah lo. Mi ur pa in, mi ur nu in, sibawi hnenah na urnak zei i tin rel kul. Sibawi pa tu direct he mi na ur i tin na tawksa cawk hlah. Maw? Sibawi pa hnenah i lu cati a ur i, a cami i pum cati a ur i tin rel kul. Cia Pathian khai kin hnenah kin i hnak in amah hnen ṭhum tu. Pathian in ling lo tu i lo. Sibawi hna tu, sibawi thawng tu bang lo. Na pui le, Pathian ling na pui kin in rel kul maw? Kia la, Jairus fanu tang. Ca, Bawipa hnenah feh can, cen, kum 12 thi suak nu tang. Bawipa hnen feh can, cemi, cemi cang i ti rel. Maw, ca fangin, a ṭhum dun fangin Pathian cangnak feh. Ca manin, rintlak lonak le kin famkim lonak te hmuahhmuah phuang hmuah fang Pathian huam cangnak ni ah ṭhum le sin kho. Pathian in kin ṭhumnak hmuah he kin mawng tu ce ke, hmailam ah ke kin nawt hoi tu, cun sawng en tu. Christian nun kin puitling hnak tu in sawng en tu. Sawng en tu hnak he sangtu te kin rong pha ber tu hnak. Sawng en tu hnak he Pathian thawn kin pehzom tu hnak ah thupui ber. Voi tampi ah, kei sawng en ben lo, biakinn lam khai kawi ben ngal lo. Maw? A caan pe ben ngal lo, a phunphun ti thei. Sawng en tu hnak tu zei i? Sawng en ti hnak tu Pathian thawn pehzom tu maw? Communication with God maw? Pathian thawn pehzom tu hnak. Cumanin, tun internet na phone sawng in zei cang i, leibu mai ei susu te tun rual pui te tun direct connect bawn te maw? Cang pan sawng en na thinlung hong pah Pathian thawn direct. Kin internet te tu kin mah thawn, kin rual pui te thawn ia Facebook ah tu connect thil lai. Pathian thawn tu Pathian fate tu ei susu thawn a connect thil seh. Caman Pathian hnenah sawng en ti hnak he na na per kong khai. Na na per kong, ya per kong ni midang thawn um lo ta, mi nung a thu Pathian hnen sawng en a pawl per thil. Lam len kong in, taxi na to kong in, maw? Caman Pathian thawn in cat lo pehzomnak nei tu he thupui ngai. Pathian in kin umpui cio i ti hnak he ling cio kul. Immanuel Pathian he kin ko. Kin he kawi tu i lo. Emmanuel Pathian ti hnak zei, Pathian kin hnen a um ṭiautu, omnipresent hmasa bel zan kha rel zo maw? Omnipresent kin umpui ṭiautu Pathian cu mah nih Pathian kin umpui hnak a thar in thar thawh sal tu. Aw, saw kin ngen thawng khai. Maw Pathian kin umpuitu, a ut cawk ah Pathian kawi lo. Maw Pathian kin umpui hnak a thar in kin ling ruaitu, tiin kin sawng ngen nak kha thleng kin phu. Kin tu ka Pathian ka ut cawk cawk tu kha Isaiah le mal prophet te ti lam pan, ning Pathian tu kin mu in ko lai, ka au ri tu, au ri tu ti bang maw? Ina pui le Pathian tu kin hnen um tu, cuman Pathian zeizong thil thei ap tu. Cuman kin amah kong hoi hnak he, kin in rinsan kul. Cun saw kin ngen fangin kin daih hnak leklek ngen tu lo. Voi tampi kin ma daih hnak lo lek rel cun, kin ma daih hnak rel cun mi phan lo hnak cin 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 sok, sok pui cang tu khai tu lo. Kin ma nun hnak ei Pathian ei a pha ber kong hoi hnak ei kin in lang thiam tu he pui ngai. Cun zir tu. Christian nun, kin nun hnak tu ah he zir kul. Thil ti hnak he cuk dun lo in, zir hnak nei lo in, a cia thiam sa ti si ko. Na pui le, cuk dun tu zir dun, zir tlang tu. Bible Lai Thianghlim kin siar fang kha a siar men ma nga lo manin, a siar hnak kin fian lo fangin zir dun kul. Ethiopia pa tang, Bible Lai Thianghlim siar thliah lo bang, ling pa maw, zei nawm i rel pa maw, cufangin Rara Thianghlim in Philip he hlan a cia, rel fangin cia hmun ah, he hmun ah ti ning thil lo i maw, ti ning bang maw. Cun zir kul, zir ti hnak he, tun na na pher hnak, na zir lo in, kai ma thu thiam ing ti um thil lo. Kin naupang lai fangin lai, he khat zir ve nan tui si. Mi pakhat pa kha, fai ti thlir te le, a kaan ti dawh cu he, khiang hnen in, biakinn hnen in zir hnak maw? Zei va cam zei ti. Ca hnen zir hnak. Ca mi hnen a chuk nu zir te nga hlip ca ti lo nan te, mah ni khan fai a ti te ka pom ve. A thiam ngai le, na to ber fangin, mu fangin ping a tam ngai, a na sia ai sui ti. Biakinn ti tu tu a zak thi dan. Mah sia, Paul te tu sia, sia ko a pian lu, ka pian lu a khong su ya re, maw? Mah ta ber bang tu a dang dawt a thi ti. Ti no tu a zir he, a sia he, biakinn hnen a zir maw? Ai su bang hnen hai zir tu. Kin sia, tin sia um, min sia um, cia sia um maw? Ca ni maw ma zir tu. Ca manin Pathian thu he zir kul ngai. Ca manin zei ti, Sam 119 hong tu, Pathian thu tu i ke hrangah mei in a zia, kin lampui hrangah tleunak i ti cami he kin zir kul hnak. Ca man ni siar kin nun hnak lampui ah Pathian thu tleunak kong hoi hnak sungah zir ṭiau kin kul. Zir kul. Pakhat khan he kin ngah hnak te khai zir kul. Can hak tu. Pathian ei kong hoi hnak kin ngah thil hnak tu in thil he iang kul. Iang kul. Tun rori na per che. Lahkha, lahkha te hnak tu thlabo hong ngah per ngah tu hnak maw? Zing lam ah na per che sa, na per lu sawng pa fani i ngah tu hnak pe tu ti sa lai. Ai sual lu sing khan in pe tu. Na pui le thiam le fang zong tu takan na maw cu zong tu. Za a pakhat tung le na pui le na per hlawk man ti hnak te tu zei iang kul. Thil pakhat khat kin nuam le ko iang kul. Rong sung in khai he rong voi khat pa min tu ti nga lo. Rong sung le ko iang kul. Cem ang pa in Pathian daihnak le kong hoi hnak he iang thiam kul. Thinsau ni iang tuk la. Christian labu sungah ngak tu, phunzai lo te in ngak tu. Iang tu i, iang tuk caan he kin um. Cem manin mi tampi in iang zuam de lo, kin thinsau thil de lo. Zei khai tun thinsau ni he kin problem he. Tun he khat te tu, tu kum. Ai kum tar ong iang riai kho, ti maw? Ce thinsaunak pakhat. Ning an ngai. Iang zuam lo, ngai lo, ti ce. Ning thlung sawm pa, ning ko la la se dai. Ai, koi ta lo, ti le, maw? Iang a ce ti riam lo lo, ti iang a ce ngah lo, hong tu, ai, bang ham. Pathian remruat lo, ti thil. Maw? A ce ti ti ta lo. Kin ur fangin, cami bawn ta lo tiang. Maw, caan hi iang nuam lo te fang kin sung thei. Cem manin, Pathian he a bawn hnak le khuaruahhar vek sen he, kinmah sangtute phatnak hrangah bawn i, ti he Paul in ti. Cem manin, Pathian in kin vum ah kin hrang a bawn hnak te, kin ca phatnak tiang i, ti he lingthiam kul ngai. Cem manin, he vum ah kin ta hnak te, kin sik fangin, ni siar kin nun hnak, Pathian daihnak le kong hoi hnak, zei i ti lingthil hnak tu in, thupui ngai. Cem manin, Pathian daihnak he, ling le sing kho, Pathian kong hoi hnak bangin phun thil. Pathian a remruat hnak bangin kin te thil. Cem manin kin sik le fangin Pathian ei kong hoi hnak ngah tu hnak nong khul. Pathian hnenah nong tu, cun Pathian hnenah ṭhum dun tu, song in lang tu, cun zir tu, cun in iang tu. Cami he Christian nun kin puitling hnak tu in pui ngai hnak i. Camanin sangtu te ni siar kin nunnak ah Bible Thianghlim ai kong hoinak he lam hmuhnak he cohlang thiam khul. Bible he mi tuah ti zo, maw, Sam 119 sung ah khai, kai 5 sung ah na thu he i ke hrang ah mei in, i lampui hrang ah tleu hnak i ti bang pa in, a Bible Thianghlim kong hoinak fe kul, sangtu pakhat le pakhat thazaang pe dun kul. Tun mah hi ti bang tawk dun dan thazaang pe dun. A keimah khai sangtu i piang thar zo maw ne, tin mah niu lek thei um thei lo. Minung ti hnak tu pawl khawm a um khul. Cuman pawl khawm ah na thazaang ngah nak te, pakhat le thazaang ngah nak te hlawm dun, hlawm dun te cu ti he bang fe, Christian te fe dan cen. Kin hiang cing ki mai um tu thil cang hnak te sikin Pathian kong hoinak he si ka cia cohlang thiam tu, rara ciang nem uknak le kong hoinak he cohlang thiam a cia um thiam khul. Cumanin Christian te kin nunnak ah Pathian ei kong hoinak um lo in kin nung le sing kho. Zei kong khai kin hlawhtling tu lo. Pathian tel lo nung tu te he ai su khai hlawhtling thil lo. Na pui le Pathian tel in, Pathian rinsan in a um tu te maw tu ni a tun caan ah ဘဝကို စိန်ခေါ်၍ ကမ္ဘာကျော်ခဲ့သူများ ti hnak te cauk i siar awng fangin a tam sawn he Pathian rinsan in hlawhtlinnak pe. Mi hrekkhat in te kin hrekkhat ah kin uar ngai ne hnak zei, mifim te mualpho roi tu, milian te zakthi roi tu in ti lek lek te. Maw, i lo, mifim Pathian ling ngai tam ngai pa. Cang hei hi ling kul maw. 1973 kum ai Apollo hlapui ah a tolh fangin Apollo 13. Cang fangin Armstrong he hlat fangin a hnia i a hlattu tikpan ping a sin pa he zei ti, Bawipa, na hmai ah khupthlep in sawng en in, he thil i hlatnak he, he i vaniu hlatnak ni maw ni, rocket pui hlatnak vaniu, he vaniu kin hlatnak he, kinmah hmingthangnak le kinmah thiamnak man in i lo i Pathian na songlawi zia he si kin nuam man mipui kin ding tu hnak in hlatnak ing te khupthlep a, nangman tluang niu in hlapui hu tolh thil hnak tu, tluang niu in hleng le thil hnak tu in, tiin Pathian hnen a pi. Maw, scientist mifim tam ngai, Pathian rinsan ngai tam pui um ba. Milian tam ngai. Maw, tun John D. Rockefeller tiang te khai. An nian nak milian, milian ta ro, milian ta tu pai lo. Khiam ang lai 1940 hiang cing kim lam ah lei vum a tan cuai ta thi zo hang. Na pui le Pathian a ling hua fangin pe hnak nun, a pe hnak nun, pe cami Pathian hrang ah ti he pe te charity foundation tiang te. Maw cun, kia penicillin tiang te tam pui he. Suak a. Cuman cun Pathian rinsan tu. Cuman kin nunnak he Pathian rinsan in hmailam he feh tu pui ngai Pathian kong hoinak. Zei bang kin fim in khai, kin buai in khai, kin thiam in khai, kin nei in khai, nei lo in khai Pathian rinsan thiam tu. Cuman in man nei Christian nun. Christian nun kin ti fangin, yuyu Christian nun um le, တန်ဖိုးရှိသော ခရစ်ယာန် သက်တာ maw? A man nei Christian nun. Nun man nei ti hnak he, minung kin nunnak he man nei ngai. He man ti fangin, he kin nunnak pui he, Jesuh Khrih ei thisen man pui sin. Maw? Jesuh Khrih ei thisen man pui sin. Cumanin man nei ngai sing, mi men mai lo sing ti he, lingkul. Cumanin Bible, minung kin nunnak he, papa ro, mei ro, mei ro bangin tin, tin a pui. Kin nun he. Cami in tu a la roi nak tu a com ngai. Ina pui a com ngai na pui. Pathian ei in hna man in Jesuh Khrih thisen man sing ti he lingkul cuman can. Com niu nei tu minung kin nunnak ah man nei in a nung tu cang tu hnak he pui ngai. Cuman himi nun man nei tiah kin nung thil hnak tu he Jesuh Khrih tel lo in zei khai cang thil lo. Jesuh Khrih tel lo nun tu man a nei lo bia. Jesuh Khrih tel hnak nun fang in man nei Christian nun sing. Cuman Jesuh Khrih in kei cu nunnak an ngah i tlamtling zet i an neih dingah an neihnak dingah ka ra a si. Nunnak nei menma cu kin dah lo. Jesuh in a kin pe hnak tu nunnak menma i lo. Khim hliang ah ngah thil hnak tu. Maw, khim hliang ah a kul hnak te ngah thil hnak tu kin pe. Cumanin sangtu tampui ning hiau hnak le sawng heng co fangin thin nuam lo. Cia har hnak tawk fangin, leivum ah phunphun in phunzai le, ina pui le, Pathian tu mi te tu, kin beidong in khai, raipui beidong lo. Cumanin Kin nunnak, abundant life kin ngah theinak tu tu Jesuh Khrih si loin, ai so khai cang thei lo i, ti hai ling tu. Ngai cang manin, kin nunnak famkim lai lo manin, ngah lai lo manin, nun man nei lo pui khai cang thei. Tapui le Pathian thu ling manin, kin nunnak Pathian thu in song muril co ngah ngaingai lo le si khon i siar kin nunnak ah zei khai lar thei tu lo. Nun man nei tu lo. Jesuh Khrih piangthar ing ti menma, ka piangthar menma ngah lo. Voikhat ah pakhat pa laingannak siarnak ah vancung ah hleng deuh i ti. Vancung mi ten khan pakhat hnu pakhat fe pui le khan khat ah tu hmur lo le um i ti. Khan khat ah tu pil lo le um i ti. Khan khat ah tu mit lo le um i ti. Ai tu zei na, zei man i ti. Aw, hete pawl leivum ah um lai fang ah a hmur leng leng ka Pathian sang tu te ti. A pil leng leng Pathian sang tu te ti. A mit leng leng Pathian sang tu te ti. Maw, i ti nawm nak tu. A cati kher kher khai i lo khai thei. I na pui le, kin nun na, kin nun man nei nak tu he. Nunnak tlamtling kin nei thei nak tu he. Jesuh Khrih ei zumhnak Bible sung ei bangin nung thiam tu he tu pui ngai. Camanin, Sangtu kin nun vek sen Pathian fa i sing ti ling na pui ca, na hlun tu pha lo tam pui maw? Jesuh Khrih cu Pathian i ti he tu mana te khai ling pa. I lo i Satan te khai ling ang pa e. Caman ca a ling menma ngah lo maw? Caman, kin te he vek sen Pathian thu itnak song um tu, kin ma daihnak hnakin midang ai daihnak he ling thiam tu. Voi tampi ah kin konghoinak kin pawlkom sungah, ai, i daih dah he ti khim hna lo, ngah lo. Ina pui le, oi, midang tan kon tir luat ni. Nupa karlak ah, a dang pui rel hlah seh, nupa karlak ah, pa ten mah song khat lo lek hrang a ruat, nu ten mah song khat lo lek ruat sale, a innsang a zei cang ngai, hiam tu lo. Crossing kul maw? Pa in he a nu lam song khat te ruat sak kul. Nu in he pa i song khat te ruat ṭul. Catin rong crossing thiam le sing kho. Kin hrangah maw, cami he Philippi 2:4 a kin rel hna. Cun Matthai 16:8 a khai. Mah daihnak hlum in thling lam te phur a Jesuh hnuah hlun fang ian he na hlun tu pha kin cang thil tu i, ti caman, nun man nei Christian co tu cami fang ian kin cang thil tu hnak he kin hmu thil. Cun kin nun pumhlum he Pathian kut sungah ap in feh duh mi tu a rel zo hang man, tampu rel tu lo hang. Cun midang hrang a nung khul. Tunia kin leilung pui, minung tampui he thin nuam lo le, daihnak um lo in har, damnak um lo in nung. Zeimah ti fangin mah daihnak lek lung tlang. Tun Donald Trump khai, khatlam ah ti sing lei, Israel ṭanpui a feh, ang khul ngai, Bible khimnak. Ina pui le, khatlam ah Palestine Christian tampui tu mitthli fang thliat lo maw? Judah, Israel mi tampui tu Judaism i le, Judaism te cu Pathian sang lo pui, Jesuh sang lo pui. Maw? Caman cakin Jesuh sang tu te hrangah tu, hemi Jerusalem, Israel khawpui ti hna he, bai tampui tu. Shudong pahnih a si kul, cami tam te ni maw? Camanin, kin nunnak in si fangin, mi tampi he mahte hmingthangnak tu in na per tu khai um cang he, mit khat lamah mi mitthli farnak a cang roi thei. Camanin ngah lam hnakin pe lamah anghnak tam sawn i ti he. Ti nawn tu kin mai daihnak le kin mai lang thiah thlo lo ca mi khai sem thiam ve tu tu ngai. Cami Christian nun ei sang kan. Mah lo le ka co ca mi tu co siang lo maw? Mah lo le ka lang ca mi tu pe ve siang lo. Cavang te pawl he Christian nun ah, a hnawm cang thei ngai. Cun a liam cia i thil tu te pawl hmuahhmuah hlum a cia hmai lamah nawr kul. Voi tampi ah thu kin ruat fangin, thu kin rel fangin mi khangso lo, tu lo tein zeitin ti dei ti fang. Mifim te hna, khangso tu nawn lo te pawl he hmuahlam thu rel thiah lo dei. Khangso tu lai te hmailam thu zei cang tu lai ti ruat ti rel dei ti. Camanin thu pakhat khat he a liam sa i thu lo lek rel thiah thlo le sing khawm. Aw, he pa tu khangso tu lo, he nu khangso tu lo, hang i tin lang thil i tin mifim te ti le. I le, Bible a khai hemi he, hmai lam ei lak dak tu hnak Pathian sunglawi hnak tu ruat tu le, a liam sa i kin harsa hnak te hmuahhmuah thinlung a dah hlen tu lo. Mi vum a kin hua tu hnak te he thinlung a dah hlen tu lo. Hai cingcing tu. Bible a ceng hun sung soi ti, na thinrawnak he ni tlo rei ma, ti maw? Kin tu i lo. Kin thinrawnak tu na thinrawnak he, hmai kum lam a khai. Tin cevi kum lai fang ci ti ti ong hnak tun tian hai thlen, hai thil lo kho maw te. Thinlung ah hi tial maw? Cemi ang te pawl he Christian na I tinnak lo, khangso thil lo. Cumanin, hmailam kin nor tu fangin tu, hmailam ai cang tu hnak te pumah nor in a liamsa te he ei lio kul. Cun Christian nun kin feh fangin cumi lampui in kin pial ruaitu tam ngai um. He lam a feh tu, he lam a feh tu ti lampui um cun lampui le kin in tu cang niu in Jesuh hnuah hlun in Jesuh ke nia, aw, tu i feh hmun lampui Jesuh ke nia i tin feh tu. Mathai sungah rel bang men lampui kau ah tu mi hmuahhmuah hlun nuam tu lampui har, lampui cik ah tu mi hmuahhmuah feh nuam lo, zeiman harsatnak le buainak tampui tawk, nuamnak le phunphun ah tu lampui kau ah tu feh ca mi siar mi tampui mani lam ah kin rel bang pai. Nikhat ah mi ting hnih, ting hnih thi ca tam sawn tu he ram feh thia tlo lungsia ko ngai maw? Cuman ca Christian nun ah khai he kin khai Pathian Jesuh Khrih ke nia hlun ah siar feh tu pui ngai. Cun nun man nei, midang hrang ei nungmi nunnak kin nei thil hnak tu in he leivum minung hmuahhmuah hrangah nunnak liam tu Jesuh Khrih he sik ṭhim ṭhim tu. Jesuh he sik tu ṭhim aw. Pakhat khat cang fangin kai he tu i tuarnak tu kai mai he ti sual man in tuar. Jesuh Khrih kai ca i tuarnak he a sual lo na pui ki kai ca i tuar i ti he ling thiam ṭhim u. Cumanin nan le lam hai rel zo nun ti hnak tu zei i kai hrangah tu nun tu Khrih i ti. Cumanin, tun kin nunnak he keimah i lo, Jesuh Khrih i tiin, Paul a ti ben pongpan kin khai kin nun he cutin feh ben kul. Kin nunnak ah Jesuh Khrih tel lo, a tel fang in famkim thil tu, nuamnak khai co thil tu. Jesuh Khrih tel lo hnak innsungsang ah innsang inn hnak um thil lo. Khat le khat ngaithiam dun hnak um thil lo. Khat le khat sual hlat dun hnak um thil lo. Cuman Jesuh Khrih thawn feh tu he kin nun ah thupui ber. Jesuh Khrih minung te hrangah nung ai leivum ah tolh manin tu Christmas thla maw? Jesuh tolh lo ta se lei. Zan khat ah Trinity khai rel zo maw? Jesuh tolh lo ta se lei nang le kei hrangah aunak um tu lo. Aunak um lo se lei. Leivum mi hmuahhmuah kin Bible tu ṭhiah thlo lai. Cumanin, Jesuh Khrih he, sik ṭhim ṭhim. Cumanin tunia caan ah Pathian daihnak bangin Christian nun dik takin nung thil tu, Christian hnahlun tu pha kin tang thil nak in Pathian muifu he cohlang a sin ti he, tuzan caan ah sawm nuam nak i le kin nunnak in sik bangin Pathian tel lo in zei ke cang thil lo i maw? Christian nun ah he Jesuh Khrih ke nia hlun kul, Jesuh Khrih nung kul, Jesuh Khrih hnen ah zir kul, cun amah hnen ah ṭhum tu, sawng in tu. Cami te hmuahhmuah he kin nunnak he kul hna ngai ti he tuzan caan ah, he hmuah he a sau belnak si lei. Zeizei dah khai, ruat nuamnak le zeizei khai nuam le khaw, suat lang a si khaw.